haholongi si boru namana luhona alani burjumi labok ni hatami sainaing maau jono bila bumi rajai serep di rohami sangat dainangi ikoko nama nalah saut dia marjanjian duka serep di rohami sangat dainangi ikoko nama nalah saut dia marjanjian duka sahadia Soduki gabe barsoduki gabe barsoduki hitana dua majalo tada ni holongi rap mengudukan hatata
sirang hitana dua holoki na tubuh sian rohaki holong mido nama calowi sadama hitana dua mulayon rodi saleleng ni leleng na rade dua mangihutoko haholongan manang natu dia peholang poan
Ale Tuhan Dewata, ama namin na hupuji kami, makiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Dibagasan manugoton ale Tuhan, hupasat tayo mahamudatan ng roh namin. Tuhan upamu dipakilalo roh namin, disudi nasa dengan nibasan. Tarlumubi ma disapkat ni. Raja ni perkuron namin, Raja si Hotang. Songoni manang yang dipakilalo namin, Raja Nawawan. Marsakap kami ala Tuhan nang mapuan dari nami doho puro nami tu bagas doromu. Iman anayang madalo pasu-pasu parsaripi on sen nakosom. Panginoon mangelik mahami tuaro pamu. Siyan na mamulay satu na mangujungi. Satu tim tu berbadi matutong namian di tong-atongan ni pasaran nami. Pasanggiat tu karena pangihut. Dapat akan dari sakabin roh nami terlumubi ma di doa nami roh. Songoni manang julam nami Tuhan juga sesadarnya. Sakap ma Raja di perburuan nami si Hotang. Pasahaton adat naguk. Tuang di perburuan nami nababan Tuhan. Asih maroh kami sen nama mulai satu nama ujung itu tim tu di berbagi matutong. Namian di tong-atongan di pasaran nami. Ang giat pulau ni madala do dengan di bagasad dami na sakkoy. Asa makritisya ni matuak karena mangihut. Martaba kapasupasu jalon nami siyan asin roham. Nang di bagasad tikyop pala Tuhan nang borhak mahami. Tubagas joromi mangudurhon ni anak kon nami Tuhan. Dongani jalapati ursaluhut na atsara nami. Di bagasan dami na sakkoy. Tunggu kami tunggu dosa dohani Tuhan di pardalanan ni ngulunan. Panginoon mangelik kami tuwa rupamu jumolo sesa sa loob na dosa namin. Asa tamaan ni hasatan di pasu-pasu. Ibagasan ko na namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin mataniyak kami. Amen. Masumasun perbugason anak dohot buru di tongan hurion lima wantri si Hotang dohot sartika buru nababan di bagasan las nirwata titik kion alani utama jodoh teguh majengan.
Kristus dohot gowan nito di perbadian at mapalangi dohot tanoon. Martua ma ganuk na makabiyari Jehovah na marparangi diaka dalan nai. Judoson hau angkur na marparbuwe do jolo mami di bagasan akabilut ni Jabu. Sai pasu-pasu ni Jehovah mahosian Sion. Jala ikon idomu do akapahukum tubuh ni anak. Asonangan masonggok bangso ni debata martangi yang mahina. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gincang. Odo na mga tukon pardongan saripioni di dahodo dengan namion na marsakap na yung marbagas jala narodo na sida mangido paso-paso atau say tatap mana sida di bagasan asing rohang paso-paso jala ramo di mana sida mahite-hite pagkaholongin raja di mana sida mahite-hite to di porbadia asa mamuka jala marujung di bagasar dame pardongan saripion na sidai tangihon ma tangiang namion alaniasi dot holong ni roha udul mahamuna dua. Ya. Di molukon pakai maaf Tuhan si tindani atami sasuruton dini mangarajaya angiat boyku ulahoni para bahari Tuhan
Olotu hatta nagabe haposanmu, pasangaponmu dingolumi, atau pulang malu bahodisi, ingot dalaradot mahodisi, dihatani Tuhatta Jesusi, sonang mahodi sonang sogoti, unang to istroham ni ajarni, Tuhan Jehovah si parholongi, dihatani Tuhatta Jesusi, sonang mahodi sonang sogoti, disurgoi. Puji Madebata, Debata Nabasai, Tuhan si para si rohai. Sembah Tuhani, Raja si parholongi, nasai mandongani molumi, di parmudu-mudu, sai di tiap hotangaki, di dalam narais namauli. Uso
Jauh bado partano bato aku, jauh bado partano bato aku, ibarat pangundi aki, ibarat doa posaki, tungso magiara isi. Jauh bado partano bato aku, jauh bado partano bato aku, mangangui sumurudo, si polisi kontaludo, sonang doa saimo. Aku doho Tuhan, hatua aku doho Tuhan, bangun di aku doho Tuhan, tungso umur dita, tungnaso gangguan, nampe manggung musui di lambuki, tungsa biara, tungso tahu tanah, ayo do pangasa honokku, guru di osude ngoluku, nagogo de batakku, pinuji koarni. Hatua aku doho Tuhan, bangun di aku doho Tuhan, hatua aku doho Tuhan, bangun di aku doho Tuhan, tungso umur kita, tungnaso gangguan, nampe manggogo musui di lambuki, tungnaso magiara, tungso tahu tanah, ayo do pangasa honokku, guru di osude ngolukku, nagogo de batakku, pinuji goarni. Ai horo atua oku Tuhan, ai ho patano bato aku Tuhan. Pada Yesus, minta apa yang diperlukan darinya, Dia akan menjawab, Dia berikan melebihi segalanya. Itu yang aku rasakan saat ku datang dan berdoa padanya. Yang ku dapatkan
Tak ada sesuatu yang dapat aku berikan sebagai persembahan yang berarti bagimu. Ku serahkan hidup ini, pakai aku Tuhan untuk melayanimu. Nangko malusak akala, rope ng halis susungit, lau makaru, osoluki, molo Tuhan parhakasa, mandok hatanai kosa, sai sabdoi, sai sabdoi, sai sabdoi. Dambe Maria rabisi, mangaluka osoluki, alay Tuhan, kudungaki, ay tungkodang pemusuki, lau mangarong moluki, say daudoi, say daudoi, say daudoi. Hato malodong no soluku tulagu anasona. Nasulong pinabota susani. Tudos susino padalanaki, lau mandapoto surgoi. Si patanay nolong so halugalugan ngalumbang tudia maya hapon lusaki ikunuti
saya dulu ditulung warsa badiriko. Nasihat daripada ama doa sia Yesus Kristus Tuhan. Amin. Kita salutna naburi bagas joron hata di debata nanais tani honota nama makulingi kita salutna lumowi mamakulingi pamuri doa oroan watri si hotan bahwa sartika guru nababan wedek sian Rom 12 ayat 6 ayat 10 idok sonon sadama rohamu sama hamu unang tiboon kirihamu alai patutoru hamu marohamu tuhasereho unang parabisuk kamu di rohamu salin jahat sadama rohamu sama hamu unang hati bol pikir hamu alai patutoru hamu marohamu tuhasereho unang parabisuk kamu di rohamu. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam hidupmu bersama. Janganlah kamu memikirkan perkara-perkara yang tinggi, tetapi arahkanlah dirimu kepada perkara-perkara yang sederhana. Janganlah menganggap dirimu pandai. Ido yang gosa. Moro sono tridok mahasadada dua beda sida alai bagai sada. Moro bakatai sada. Sadama rohamu sada dan sada iwala kata bana asik pawon permohonan dagu sursi hatana lapatan natape saruma hatana sudi angguna sida untuk dua te siwatri usiatina aduh foto guna sadama rohamu puasa Allah dok dari waktu roh dari waktu puasa sadama rohamu takkan akan sehat suri memikir sesuatu hal mana perlu di sana ada diskusi yang luar biasa. Nah, maka suatu tindakan aduh bohong menukar rumah tangga siwat demasio atau purnalaban di akar nalai siulawuna dulu somatir rekod kalau didiskusikan kemudian gak ada orang di salah.
Icin margagas sawana suruman da debata atau tanging kamu majoro ha tani debata tali waktu di patungan sarikon di halak karse. Jadi di tempat debata majoro mai di rupana dibuat ke debata lama peribana bahwa dohot buru-buru nasiga dung di tempat debata jolo mai dok ibana mah dan tinggal sasada bawai ujung kubain mari ibana sada buru-buru pangulu di ibana paling akutna alai sen mula nai be di hati tok panai bawa dohot buru-buru nasiga ibana alan ini tadi konon ni bawa do amana dohot inana patokotol hirina tunjolina nagari sadadan do nasiga dua asa dari dua jenis unsara lagi aku ni hidup Tuhan Yesus galuh na paulakon na liurina Yesus ala ni naman mayano na palakupusan para do nang nababuan na si Ali atau na pinado muli debata dan jadi sirarong songonon do dinok debata di bawah, kamu akan bawa, ahol kamu parti kamu nabi, sama Kristus nama kaholo kiai, jala nama kalian tirina kumokos, unang muru kamu nompak nasida, ikomarohan kamu nasida, sana baik kamu nasida, sama terongan pada yang dihambur dua soal. Dulu sama orang yang kata di batas waktu buru dioloi kapal puan mak bawa tadi semua pangulnya di hari ayo itu pun di utara semua Kristus pun diai kompetol perman tomat mardongan halap pohon dot halimah itu di para buru imam harga dijoloi di batas dohon dijoloi atau soal akan nama para yang ada di batang sumur pun para sinrohau dot habasar dot haseremon miroha mahamu marsi paunian mahamu dot marsi sia-sia salut miroha muru rimas panengkahiyon dot pangsayoni dau alai fitan misal naik marsi hakoan aido rahu-rahmi nasundenggan dumi dan nesia di bata imam mengarajai gagasan rohamuna jelas salihun dari naimuna marhiti hata mana papainan totok mai marhiti goan Tuhan Yesus Kristus asa ibana mangaraja rohuna domot laumuna atau dungan ini kamu ada di bata tari waktu di pandangan sari dulu naman kun maang wan jumolo iho aliyama pamuli wantri si hota orang doho maka dijolo di bata mangkonto saru doho dijolo di kadon nabi Muhammad nabi Panjurohando dari nasi sartika nababan nabi mon kadon saripe doho maka oleh ibana sian nasaroham dot manglang sian nasarukum ubud marparangen parangene badia dot ibana doho mengajuaki do agalung tungsura kurang parangena jalan sotu papaulahum mana dari konon ibana pai mari sirat kamati kamusuh mulu nau sada roham mulu salu nai dokma alus namanukun mau dohio alaiya sartika nagata nanirit ni damang
si wantri si hotangon baen dengan nasari na olo doho makajujuk ko di jolo di debatan ng boto saluhu doho di jolo di dongan ng mulison na iban di dorohan do dama si wantri si hotangon dari sinodukmu olo doho makaolo iban siyan na saruhan dohot marpangalaman nature maralupon ibana dohot marparangan parangan naradia pagua anak Kristek ko jalan sotupa mahilolo ko manang dari konom ibana pai magisirat kamari musuh mulo lang sa pagmangui sa rupnay do malusi na poso ni debatado au no magbuak kata na Tuhan marhite-hite goan ni debata ama dohot goan ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goan nito di parbadia doa umat do na pinadu muni debata dan jadi serangan ni John amin. Jalo kamu mah pasu-pasu sian debata am anak dokter di parbadia. Di pasu-pasu jala di ramo di Tuhan debata amahamu. Di sodako Tuhan debata amabuhina Tuhamu. Jala asih marohana midahamu. Di dopak ko Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasawro kon madamena tuto di munabi amin. Dinasahan ka partikia tulungan paralaro pasato sedadasan partikianon tulus sangkak muna ngajalo paso-paso pardoan sarebeon siya Tuhan tamar hiti-hiti na pasola alanido siya hari paralaro ni Hurianta nang huwas Huriah EWB Immanuel Madidi saat selamat berbahagia di keluarga naik baru di tengah-tengah di Huriah EWB Immanuel Madidi lastan yang nami tutuhan tapar dengan basai ang giat ma taruni hamu di pasu-pasu di dewata tuan katiki nanay roh kaputan capalan nalomak kamu di tengah-tengah ni gulu muna hingga gulu ni pardagimun dan datang yang kalau nami itu gawe ruas nahotang dia dopan di dewata meringgas martangiang meringgas marsau di tengah-tengah ni Huriah naringkas manangi hanhakan dewata nagawi buhan di partot yung muna marhidedo kami siyang paralado ni Hurianta HGP Immanuel ng ruas ni Hurianta sa aton sa datiben na baru itong-atongan yung keluarga muna bulutung isa daw pasang kami tangyang namin asa susedana muna lau mamuji Tuhan ta tempat dulu kamu saudara kamu keluar laho melalui bulu munang bulu pardagimon kami mobi partot dia omas somon gado kenang-kenangan sa tonga-tonga ni Hurianta lasma rohamuna majalosa putingan
Tuhan, Aiho Rabbana, Doa Roria Salam Salim, Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot all rohani lebat. Dot parsor di dot berbadia mana tontong mandongani hamuna saluna. Orang sebetulnya selalu dari masing-masing warga. Bila dalam lagi ni siapa saja Tuhan tai, boy tapak kita di tongani burian tahun apa lagi video. Jadi jadi atas segala kita dan oh
Nasonan pikiraku nunga saut sakatai nunga saut bogastai saut doha media Nasonan pikiraku nunga saut sakatai nunga saut bogastai saut doha media Sada beau doktor
dia